Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Конникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькунамы урмон висёнэн черлан выль учыр пусъемын. Таяз радэ Вотка ёросын. Ар кутсконысь 70 пала урмон висён шараямын ни. Мийым та вакытэ 47 гинэ учыр пусъемын вал. Удмуртэз палэнто, ӟуч кылын верасько. Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра нылпи садын пиналъёсын ӟуч кылын верасько. Малы? Пыр-почгес дасям сюжетамы. «Элькуновидение» егитъёс понна. Туэ гужем Алнаш музъем вылын «Элькуновидение» егитъёс вожвылъяськон ортчиз. Пӧртэм ёросъёсысь укмыс егит кырӟасьёс ӵошатскизы. Удмуртиын улон интылы дунъёс ар кутсконысен усизы. Элькунысь лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон-вылон политикая министрлэн Иван Новиковлэн верамезъя, квадрат метрлы тужгес бадӟым дунъёс пусъемын вал нырысетӥ кварталэ. Соку улон интылэн квадрат метрез 47,5 сюрс манет котыр сылэ вал. Туннэ нуналлы со ог 46,5 сюрс манет луэ. Югдур вылын шӧдӥськиз долларлэн кылем ар пумын зол дуноямез. Нош кылем арен ӵошатоно ке, улон инты дунояз. Выль коркаосын квадрат метрез понна ог 6 манетлы, вужъёсаз одӥглы. Озьы ке но лэсьтӥськонлэн ӵоглыкез уг уси, шуиз Иван Новиков. Туэ куать толэзь ӵоже 295 сюрс квадрат метр выль улон инты сётэмын ини. Со 18 процентлы тросгес, мийымлэн та вакытэныз ӵошатыса. Ар пумозь улон интыослэн быдӟалазы 635 сюрс квадрат метрлы паськытатыны кулэ. Элькунамы азьланьтӥсько пудо сиён дасян ужъёс. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, туннэ чакламлэсь 96 процентэз сенаж, 64 процентэз силос гуосы тыремын, 51 процентэз кӧс турын дасямын. Шаермыя пудо йырлы быдэ шорлыдын 16,5 центнерен сиён дасямын. Пудо сиён дасянэн артэ гурт возёсъёсын ю-нянь калтон ужъёс азьланьтӥсько. Туннэ уйпалась вить ёросъёсын гинэ аран-кутсан ужъёс уг мыно на. Элькунмыя 10 процент палаез юос октэмын. Туннэ гектарлы быдэ шорлыдын 17 центнерлэсь ятырен ю-тысь люкаське. Юосы тужгес но удалтэмын Вавож но Эгра ёросъёсын, отысь котькуд гектарысьтыз 25 центнер палаен ю-тысь басьто. Шаерысьтымы ветеринария валтӥсь управление ивортэм: пӧсьтолэзьлэн пумаз Вотка ёросын урмон висён пусъемын. Туэ понна та учыр ёросын нырысетӥез. Чер лобась шырлэсь Юльское черкогуртын шедьтэмын. Урмон шараям котькуд муниципал кылдытэтын карантин ялӥське. Кышкытлыко черлэсь вӧлмемзэ алон вылысь гуртъёсысь пудо-животэз, бурдоосты палэнэ нуыны но вайыны но лэземын ӧвӧл. Туэ элькунамы ар кутсконысен 70 пала урмон висён шараямын ини. Мийым та вакытэ 47 гинэ учыр пусъемын вал. Урмонъя карантин нырысьсэ Дэбес муниципал кылдытэтын ялэмын. Пуны каре пырем ӟичылэсь урмон висён шедьтӥзы. Та вакыт озьы ик каргуртэ вуэм эшшо кык ӟичыосты эскеро. Черламын-а вал пӧйшуръёс, тодмо луоз лаборатория эскеронъёс бӧрсьы гинэ. Нош Дэбесын карантинлэсь куронъёссэ быдэсъянъя ужрадъёс азьланьтӥсько. Сход ортчытоно, калыкез тодматоно, ну, газетэ объявление гожтэмын, ветврачъёс ветло каждый корка, прививка пуктыло этот, кочышъёслы, пуноослы, то есть 100 процентов пуктылоно, потому что со ӟичыос везде али. Удмурт кылэз палэнто, ӟуч кылын верасько. Вить ар талэсь азьло Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртысь нылпи садын пиналъёслы ӟуч кылэз дышетыны кутскизы. Паймоно кадь, котькытын удмурт кылэз азинтыны тыршо, нош та нылпи садын мукет сямен. Пиналъёсын ӟуч кылын верасько. Малы, пыр-почгес дасям сюжетамы. У меня есть волшебная коробка. Там есть много всего интересного. Пиналъёс дышемын ини, урокъёссы ӟуч кылын. Ӟуч кылэз покчиослы шудыса дышето. Карина Широбоковалы 4 арес. Татын ке ӟуч кылын вераське, гуртаз анай-атаеныз удмурт. Кыӵе кылые больше кельше, ӟуч яке удмурт? Удмурт. Малы? Соин, мыным соин капчигес вераськыны? Мон удмуртэн но ӟучен но вераськисько. Чебергес ӟучаен вераськыны кутско, быдэс предложение пуктыса ни. Вот. Ну, всё равно пайдаез вань ик кадь потэ. Баграш-Бигра гуртысь нылпи сад вить ар ӵоже ини нылпиослэсь трос кылъёсын кусып возёнзэс азинтонъя эскерон инъетэн лыдъяське. Соку ик уд вала, ма сярысь вераськон мынэ. Нош сое кылдытыны муг луиз вить ар талэсь азьло ортчем эскеронъёс. Соку дышетонъя министерствоысь эскеронъёсын вуэм ӧнерчиос паймизы вал вань нылпиослэн удмурт кылын гинэ вераськемзылы. Соос ик пиналъёс анай кылзэс вунэтытэк ӟуч кылын но вераськыны мед быгатозы шуыса та выльдӥськонэз ӵектӥзы. Баграш-Бигра со сыӵе гурт, кытын наоборот, удмурт кылын верасько доразы, удмурт сямъёсыз, но и праздникъёс но тӥни со чисто традициосыз, чисто со соблюдают. И сыӵе учыр кылдӥз, школае лыкто, ӟуч сямен вераськемзы уг луы. И сыӵе тема басьтӥзы, что именно удмурт нылпиез дышетыны ӟуч сямен вераськыны. Озьы удмурт пинал школалы но капчиенгес дыше, но ӧз кышкалэ-а ужасьёс пиналъёссы воксё но ӟучомозы шуыса? Индылонъёс вал, конечно, ми та площадкаез ужаны кутскем берамы, кызьы тӥ шуиськоды, малы Бигра садын нылпиосты малпазы ӟучомытыны. Одӥг но со озьы ӧз луы, пиналъёсмы милям ӟучомыса нокин но ӧз кошкы. Малы ке шуоно, анай-атайёсын уж нуимы нырысь ик. Ужпум сыӵе вал: пинал чик но удмурт кылзэ медаз вунэты. Но со мед тодоз, тани со таиз ӟуч кылын верамын, таиз удмурт кылын верамын. Ярам, трос кыл тодон со умой, таин соглаш луоз котькин. Нош азьло удмурт кылын гинэ вераськись пиналъёс нокыӵе экспериментъёстэк дышизы ук ӟуч кыллы но. Али ӟуч кылын чылкыт верасько. Соку юан кылдэ на со адямиослы, кудъёсыз вуизы вить ар талэсь азьло та нылпи садэ ӵектосэнызы. Малы соос уг тодо удмурт кылэз? Юргис Алексеев, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вунэтыны луэ анай кылэз кунгож сьӧры кошкыса. Можга ёросысь Бальзашурын быдэ вуэм Светлана Дуян 20 арлэсь кема ини Турциын улэ. Та дыр куспын кӧня ке выль кыл дышетыны вуиз. Нош аслэсьтыз анай кылзэ ӧз вунэты, дунъямысь ӧз дугды, сое нылъёсызлы но пыӵатӥз. Мон ноку но ӧй вунэты вордскем интыме, анай-атайме, юртэрме, агай-апайёсме, чыжы-выжыосме, соосыз вунэтыны уг яра. Уд ке вунэтӥське, соосын вераськиськоды ке, пумиськылӥськиськоды ке, вунэтыны уд быгаты лэ. Ну, мукет ласянь вераса, адями ассэ гажаны кулэ дыр, вордскем кылзэ но гажаны кулэ дыр шуыса малпасько. Дуннелэн котькыӵе сэрегаз мед мыноз. «Элькуновидение» егитъёс понна. Туэ гужем Алнаш музъем вылын «Элькуновидение» егитъёс вожвылъяськон ортчиз. Пӧртэм ёросъёсысь укмыс егит кырӟасьёс ӵошатскизы. «Элькуновиденилэсь» эшшо одӥгзэ тулкымзэ дунъяз Вероника Ваулина. Алёна Зянкулова пичи дырысеныз кырӟаны яратэ. «Элькуновидение» вожвылъяськонын Пичи Пурга ёрослэсь данзэ утэ. Туж шулдыр мылкыд, анае-атае вуизы монэ поддержать карыны, кизили луэме потэ. Вот. Сцена вылын туж потэ, кырӟаме потэ. Я шулдыр, я секыт, адями бен кырӟа. Мукетыз егит кырӟась Шаркан ёросысь Надежда Матвеева. Таизлэн но нылашлэн валтӥсь малпанэз — кизили луон. Мыным яра кырӟан, сэре слава но, мед монэ тодозы, ваньзы автограф курылозы, со да та, мыным, мон анаелы подражать карисько. «Элькуновидение» егитъёс вожвылъяськонэ пӧртэм ёросъёсысь укмыс нылъёс но пиос пыриськизы. Валтӥсез «Элькуновидение» куинь пол ортчиз ни ке, таиз конкурс нырысьсэ. Куронъёсыз сыӵеесь ик: ёрос понна кырӟаны. Аресэн гинэ усточиос пӧртэмесь, соос егитэсь, 14 аресысен 18 аресозь луыны кулэ. Нош быдэстоно кырӟанзэс асьсэ мылкыдзыя быръё. Таӵе ужрад Алнаш музъем вылын ортчиз. Эстрада азьланьтӥське, талантъёс вань, соос потыны кулэ, и тӥни та туж умой ужрад, чтобы мед азьланьтӥське шуыса, кулэ одно та ужпияны, одно, одно. Выль кырӟанъёс ӧвӧл, соиз секыт ведь. Милям тани вал, конечно, Алнаш кырӟанъёсмы, асьмелэн местный авторъёсмы, соиз шумпотӥсько. Но жаляса верано, туннэ алнашъёс понна мон кепыр вайи, удмурт сямен вераськыны уг быгато. Нырысетӥез, валамон, трос шекъёсын луэ, но кутскон вань бере луоз емышез но. «Элькуновидение» егитъёс вожвылъяськон ас ёростэ гинэ возьматон ӧвӧл, шуо ужрадэз ортчытӥсьёс. Это такой смотр достижений молодёжи, поющей молодёжи, поющей на удмуртском языке. Смотреть, можно наблюдать какие-то тенденции, какой музыкой, какими песнями интересуется удмуртская молодёжь. Может быть, в дальнейшем получится и, ну, как бы очень корректно направлять их в нужное русло. Вот. Но и я считаю, что проект перспективный. Ӵошатсконын вить кырӟасьёс быръемын вал, соос потӥзы кыкетӥ люкетаз, телеверсие. Кин соос пӧлысь вормоз, быръёз учкись. Гудырикошконэ «Куинь Светӥос» программаын куара сётыса тодмо луоз вормись егит кизилилэн нимыз. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Элькуновиденилэн» эшшо одӥг тулкымез Шаркан ёросын ортчиз. Таяз радэ эктӥсьёс ӵошатскизы. «Элькуновидение» эктон вожвылъяськонэ 10 ёросъёсысь коллективъёс пыриськизы. Таяз ӵошатсконын егитъёс удмурт кырӟан улсын мылкыдзыя быръем жанрен дасям эктон возьматыны кулэ вал. Озьы, кылсярысь, удмурт крезьгуръя «Шунды ӝужан» палась эктонэз адӟытӥзы. 10 эктон пӧлысь витез гинэ валтӥсь люкетэ потӥзы. Соос ӵошатсконлэн телевидениын радъяськись люкетаз пыриськозы на. «Куинь Светӥос» программа улсын куара сётыса быръемын луоз вормись. Удмуртия туннэ дано спортсменъёссэ пумитаз. Швейцариын ортчем паравелоспортъя планетарной форумлэсь чемпионзэ но призёрзэ Арслан Гильмутдиновез но Сергей Пудовез. Шумпотӥсько кык медальлы, одӥг бронза, мукетыз азвесь. Серебро мон басьтӥ индивидуальной гонкаын, а бронзаез басьтӥ групповой. Элькунысь мугорез кыдатонъя, спортъя но егитъёсын ужанъя политикая министр Игорь Краснов верамъя, таиз вормон бадӟым вамыш Рио-де-Жанейроын ортчоно Паралимпи шудонъёслы, кудаз милям егит спортсменъёсмы одно ик мынозы. Нош со дырозь паралимпиецъёслэн вань на дырзы шутэтскыны но, матэктӥсь бадӟым шудонъёслы рос-прос дасяськыны но. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтске.